Nyuma ya Jasper Muthomi ubicikene mono ta MC Jesse gukinyukira mwiti kathara kiri gucubwa giti kia ubunge South Imenti na tigiti ya UDA kiri ithurano cia kiumia kithiru, riu nacokete kairi na kuuga akethirwa ari ndebeni mweri bwa kanana ari muntu kiumbe. Ariuga we kabenererua kinyukira kathara, indi no akugwata mbaru munini wa Rais William Ruto ta Rais. Mutugi Kare enacio. Ngukara nthi na antu betu, twaria mono, tukwaria na inya bo bakumbira, na nkubaigua, na bambira ngugi iria batutumire noyo tugeeta turite. Na riu, kuma narua nkwenda kubuconfirmira that turirungama turi an independent candidate na tuthiite mwanka ndebeni tariki 9. Miario ya Jasper Muthomi njikene ta MC Jesse akiuga we akethirwa ari ndebene kurua giti kia ubunge South Imenti ta murwiri kiumbe. Buu ni nyuma ya ntuku inkai mbicha kwonekana mitandaone ati Jesse bakoranire na gukinyukira mwiti katharo ndawa kurwira giti giki na tigiti ya UDA. Jesse akiuga no kacethirwe karata, na nikio gitumi acokete kairi naja maturene kwaraniria na akari ba Igoji na kubatherera akethirwa ari ndebene ntariki 9 mweri jwa 8. Ndaberite mantu maria mejite, na uria gugukarika, na uria gukwendeka, na kiamani au turari, uria antu bakwenda guturuthira. Na yatuika mwanka thaa iji bauga, "Hapana, tutaenda mpaka mwisho." Tutiumba guta giti giki tukionaa na metho. Twina challenges inyingi iria tugukurukira turi antu babaithi. Imwe ni kwithira turirwa tutina mbeca, ingi tukerwa tutina musimamo, ingi tukonwa turi antu babaithi mono jaka tutina inya ya kuromba kura, lakini turi aja na nitukwenderea na tutitikiria kurungamua ni muntu no uriku nuntu bwa kuthi na kujukia giti giki gia South Imenti na kuthi na kiroto giki gia gukomboa South Imenti kuma kiri antu bairi bathatu baria bonaa no bwaki baumba gutuika atongeria South Imenti. Akari ba Igoji bakiuga nandi ni kagita kao kagita na nkwene kubacokeria guoko, kubagwatira kaana kao mbaru gutonya bunge. Iri Easter, ni kariukite. Karia karoragi. Gaguriuka. Na abia bogeta, tukabwa seneta, tutiregete, nkwene. Ka bugetegera gigita riu rigiti atia? Rikinye tubunenkere mbi, MP. Riu igita ni rietu, kanya ni getu, tukuria gikundi, Igoji twaumua batu butucokerie guo. Muthia buru Jesse naugite kinya kethira narumire kiamene kia UDA, akiki baria bakugikika naja maturene nibo bathuku, na kou ati na ndwana munini wa Rais William Ruto, na akamugwata mbaru kiri siasa iji kurua giti kia mutongeria wa mugongo. Turi acore sana, mbuga kuri bo batendaa gutwona tukari au turi acore uwega, na nikio gitumi nkwenda kuthingatira uria society yakwa ikumbira, aturi bakwa ba South Imenti, na inya mono mono antu betu ba Igoji, na tuthi mwanka mwisho, na tukendelea na relationship iria turari nayo as an individual, as an independent candidate, iria turari nayo na mucoro wakwa William Samoei Ruto. Kuuma Igoji gicigo mbunge ya South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.